それではお時間になりましたので、セッション3を開始いたします。司会進行は私、RRI事務局長芹沢が務めさせていただきます。セッション3ではですね、日独の連携協力についてご報告をさせていただきます。なお、セッション3ではQ&A セッションを設けておりませんので、本日の議論の内容についてご質問のある方は、ご覧になっているYouTube の概要欄にあるリンクからですね、Q&A サイト、スライドを開き、ご質問と名前の欄にご所属とお名前を入力いただきますようにお願いをいたします。それでは講演に進みたいと思います。2016年に始まったドイツプラットフォームインダストリー 4.0 と RRI の連携協力は今年で10年目になります。はじめにこれまでの成果を振り返るとともに、今後に向けた新しい連携の構想についてご報告をいただきます。RRI インダストリアル IoT 推進統括中島さん、ドイツ SAP のカーニャさんにお話しいただきます。それでは中島さん、カーニャ様、よろしくお願いいたします。これ大丈夫？入ってますかね？入ってない。入った。はい、ありがとうございます。RRI の中島と申します。ドイツプラットフォームインダストリー 4.0 のカーニャさんと一緒にですね、最初にまず10年目の連携、今後どうやっていくかという話ですね、をこの20分ほど時間をいただきまして、お話ししたいと思います。カーニャさん、自己紹介を簡単に。Yeah, thank you very much, and hello again also from my side. I hope you're all refreshed now after the coffee break. Yeah, my name is Nadine Kanja. You have seen me already in the panel discussion in the morning session. I'm representing here our Industry 4.0 activities, and happy to give an update on our activities together with Nakashima-san on what we have done in the past and what we plan to do also in the future. Right. Okay, let's start. And then I would say we start already with a big highlight and with a big announcement and an important milestone which we have achieved all together actually yesterday. So it's brand new information, right? What we want to share here also together with you, because yesterday the RRI initiatives and we as the industry platform Industry 4.0 initiative, we have officially signed yesterday in the German embassy a renewal of our new collaboration strategy. And I think if you click one slide forward, we even see the official picture here in the German embassy on what we have aligned. Also here with Thomas on the picture. And this renewed agreement marks really, I think, a significant step forward in our joint efforts between Japan and Germany to strengthen also here again our industrial collaboration in the areas of digital transformation, sustainability, and resilience. And the statement builds on our shared understanding of what we also have heard during the day of the manufacturing industries, of the global challenges, what we are facing all together, from climate change, supply chain disruptions, to acceleration of AI and data-driven innovation. And that is also what we have within the paper, and how we also want to strengthen here our collaboration in the future for open data ecosystems and cross-sector collaboration. And if you're interested to read also what we have in this joint statement, you see also on the slide below the two links, on the one side for the English statement and on the other one for the Japanese version. Looking back also a little bit on our partnership and what we have achieved together in the past. And I have to say I'm also here kindly new into this team. So it's a joint effort what the teams also have achieved in the past. And I think we also have seen already a timeline in the morning in the presentation of Mr. Hess. So
actually, from a German point of view, everything began in 2011 when Plattform Industry 4.0 was first established and giving here for us the foundation of the digital transformation of the manufacturing industry in Germany. Then your activity started in 2015, right? And that is also where we then also actually connected already on an early stage 10 years back. In 2016, then the collaboration between METI and the BMWE was officially announced. And since then, I think we both achieved many touch points over the last years where we can look back, and where also this RI symposium, about how we have it here now, was always a solid milestone in the past activities what we have. And I think, Nakashima-san, we are looking also to for a lot of more milestones than also in the future. Right. Okay. Yeah, what have we looked about? What are the current challenges and risks, and maybe also, but also the opportunities what we see for the industry? And I think we had already several presentations and panel discussions during the day, so I don't want to repeat now all of them again. But I think we see three big pillars for the challenges we are facing. First of all the geopolitical developments, what we see, increasing regionalization, new regulatories coming up, rising geopolitical tensions. So all of that have an effect of our global supply chains. We had the discussions also on the data ecosystems, on the international data ecosystems, which create a certain uncertainty for the industries, what we see today. And also here where we say, okay, we need to collaborate, we need to, these kind of trusted partnerships, what we have here all together are more important than ever to maintain and resilience and to have an open access to these kind of innovations. Innovation is also the second point what we have here. It's the technological changes what we see. We discussed already about AI and industrial AI. For this is but also like quantum computing coming up and several cloud capabilities. So we see here technology is moving faster and faster, and these shifts also disrupt our existing market structures. We heard it also in the panel discussion before, how we have to redefine and also how we are working together and acting together. Which brings us to the next point, the social social challenges, what we see, demographic change. We had already the discussion the last 2 hours. Actually, what does this mean for our workforces? How do we change to work, to collaborate together? And also, how does this affect us in a daily work? And I think what we see on those challenges, I just can underline it, it's nothing that we can tackle alone, but it's really important that we collaborate here together. And yeah, collaborate is also just the point for this slide here. That is the structure of the collaboration, how we have set it up also in the past, where we start with the first layer on top of the slide with our government to government statement, which was here in this also the framework which we have established 10 years back. And the second layer, what you see here, also the current collaboration where we are working on. I think, Nakashima-san, you will also give us an update later on that. We are currently working here also on a strategy paper to bring this together. Then the third layer, and that is where we heard already during the day some of the activities. These are the different expert groups what we have set up. So currently we have 4 expert groups implemented, one about industrial trustworthiness in society, the second one all about what we had digital platforms in manufacturing industries. Then we have everything about the international standardizations, building here the foundation for the global standards, and the manufacturing data space. So the session what we also heard in the morning. Yeah, and what we said, it's 10 years after the first statement, what we have published together and what we have achieved here together. But also, like we said, okay, we build on joint new papers also for the specific items, for the new topics and challenges, what comes across.
はい、ここからは私の方で説明いたします。先ほどストラクチャー4つのレイヤーということでご紹介しましたけれども、これがですね、その4つのレイヤーに沿ってですね、過去どんなアチーブメントがあったかというのをご紹介しているやつでございます。一番上からその G2G、これは政府間のということで我々とはちょっと関係ないというか、16年に発行された政府間のその連携に基づいて我々のその下の段ですね、PI4.0RRI と書いてありますけど、ジョイントステートメント、ここが発端といいますか、我々の連携の根源といいますか、スタートになっております。で、今回はですね、これから10年経って、あそこのピンクのところですね、についてですね、昨日、PI4.0 の方々と合意してサインをして、過去の10年間を振り返り、今後の5年10年をどういった形で協力していくかという話をさせていただいたということでございます。で、ちなみにですね、先ほどナディーンさんの方からですね、4つのエキスパートグループがすでにあるということをお話しいただきました。いくつかのグループはですね、戦略文書というのを3番目のレイヤーで示しています。上の方にあるのが、Trustworthiness and Security のグループ。2番目の下の方にあるのが、国際標準化のグループが出しているグループの戦略文書ということになります。で、一番下はですね、それぞれの実際の連携活動でいろんなホワイトペーパーですとかディスカッションペーパーをそれぞれのグループが今振り返ってみるとかなりの量になりますけれども発行しているということでですね、文書の発行だけではなくていろんなイベントでの講演であるだとかオープンなスペースでのそのパネルディスカッションであるだとか、こういうのを我々は進めてきましたよということでございます。で、こういったこれまでの過去の連携および連携をしていく中で培ってきた信頼に基づいて今後の10年ということを考えていきたいというのが今回の新しい戦略、連携戦略ということになっております。で、これを考えるにあたってですね、ドイツと日本とでですね、10年間の間にですね、いろんなビューっていうんですか、視点といいますか、あるいはビジョンというのがそれぞれの国で何を大事に思っているかというのがだんだん形作られてきたよねということで、それを一遍整理しましょうということで出しているのがここのジャーマニー、日本ということになります。ドイツの方、はい。Yeah. Sure, of course, and let me start with the points what we have defined also together, what are the focus points from our point of view, and I think it also fits perfectly what we already have heard during the day. First of all, for sure, also for us, industrial data ecosystems are building the foundation for us for industrial AI. We heard this already from Thomas also in the morning, and it's not about individual technologies here. It's all about that we can connect the data, the processes, and the players across the value chain, the entire value chain. We started with the first sets of use cases in the data ecosystems, and AI here will be for sure the cherry on the top. Then we heard all about the industrial metaverse, which is emerging, where for a virtual human-centered environment where people and machines then can collaborate, learn, innovate, and together in real time, and also that this development is reshaping our industry and manufacturing what we see today. And then for sure, all of that, and we had it also before, it's all about new forms of social and economic interaction. What this means for us, where we have to be prepared and also to be in the future to have here also a solid base to overcome those challenges like data protection, digital identity, and a fair participation at the end for all of us. 日本側はですね、一つにはソサイティ 5.0、今日何度か話題にも出ておりましたけれども、ヒューマンセンタードソサエティということと、あと、経済的な発展と社会的な課題をバランスを取りながらアプローチしていくというような話っていうのは一つの日本側といいますか RRI 側の考え方の一つで、もう一つはですね、そういったソサエティ 5.0 を実現していく上で製造業の果たす役割は何だろうかという話もしております。
ソサイティこういった新しい社会の実現のためにはそのデータの活用というのが非常に大事になってくるわけですけれども、データというのは人工物から出てきますよねということを考えると、製造業の果たす役割というのは非常に大きいんじゃないかという話が2点目。3点目としましては、そういうことを支えるためのしっかりとしたファンデーションといいますか、デジタルエコシステムを支える仕組みがやっぱり必要ですよねということで、これは今朝方セッション1で触れられたと思いますけれども、ウラノスを中心とする日本のデータスペースのアプローチ、RRI だけではなくてですね、日本のステークホルダーが一体となってそういったものを目指していきましょうという中でですね、日本としても国内だけではなくてインターナショナルのコミュニティに対して貢献していくことができるんじゃないかというのも一つの、今回ドイツの皆さんと連携戦略を議論していく中で大事に考えていたものでございます。でこういったものを踏まえましてですね、今後の中心的にやっていくエリアというのは、非常に上流といいますか、抽象度の高い表現にはなるんですけれども、4つのエリアを定義しております。右の上から申し上げますと、社会課題への取り組みにおける製造業の役割の再定義で、2番目左の上になりますけど、人間と機械の関係の進化と産業文化の再構築、先ほどのセッション2の中でもですね、働くということ、労働ということがどういう意味を持つのか、それに対して製造業というのがどういうふうに関わっていけるのかという議論ありましたけれども、そういうものも含めましてですね、取り組んでいけるんじゃないかという話をしております。でその次ですね、右下のところに行って、グローバルな総合運用性を備えた設計生産システムの革新、これは本当に製造業のど真ん中のところで、我々が今行っているオペレーションであるだとかアプローチをそのままではなくてどんどん進化していきますよねというところ、どんな可能性があるのか、どんなことができるのかというのは非常に大きなオポチュニティに満ちているのではないかなというふうに考えております。で最後左の下になります、包括的なサポートによる信頼できるデータおよび AI エコシステムということで、データであったり AI というのは、今日もう何度も話が出てきています。これをやっていく中で特にですね、大きな会社だけではなくて中小企業も含めてですね、コミュニティ全体、社会全体としてどうやって、動いていけるのかというところに対して日独でできることはいろいろ見つかるはずだよねというのがですね、今回のこの4つの大きなエリアとして定義したものでございます。はい。はい、最後のスライドになるんですけれども、こういった議論を踏まえましてですね、議論を通じて我々の中でもですね、お互いの理解というのはさらに深まりましたしですね、具体的にこれからこういうものを実現に向けてさらなる検討を始めていくということなんですけれども、もちろんですね、これは日本とドイツのそれぞれの国だけのためではなくてですね、グローバルの産業に対して貢献できるものを我々としては頭に置きながら議論を深めていきたいというふうに思っています。で先ほどの4つのエリアというのもですね、具体的にじゃあどういった領域についてどういったテーマについてやっていくかというのはこれからの議論になります。ですのでひょっとしたらハノバメッセの来年のハノバメッセであるだとかそういったところでですね、それの一部であるだとかそういったところを皆さんにご紹介できるようになればいいかなというふうに思っております。で最後ですね、これから4つのグループの発表が始まります。でこういう4つのグループ、今現在は4つのグループでやってますけれども、もちろん我々としましてはその4つのグループのシナジーを高めていくだとか、あるいは新しい領域ということで新しいグループの活動を足していくだとか、どんどんダイナミックにですね、動かしながら日独の関係性の中でですね、お互いを刺激し合うような関係を作っていきたいと思っておりますので、今日、会場にいらっしゃっている方々、あるいはオンラインで聞かれている方々もですね、こういったところに、どんどん参加したいという方ございましたらですね、我々であったり、あるいはプラットフォームであったり、お声掛けをいただければと思っておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。ちょっと早いですけれども、我々の発表以上でおしまいにしたいと思います。ありがとうございました。
中島さん、神谷様ありがとうございました。続きまして、国際標準化専門家会合のご報告でございます。講演タイトルはですね、Advancing Semantic Interoperability for the Future of Manufacturing Transformation になります。RRI 国際標準化支援アクショングループ、産総研の高本様、ドイツ SCI4.0 のGayko様にお話をいただきます。よろしいですかね。それでは高本様、Gayko様、よろしくお願いいたします。So thank you very much for the introduction, and let's start with the first of the four working groups. As mentioned, it's on standardization. Well, standardization is on technical standardization, so we stay more on the technical part, but of course we should consider also the societal aspects. Our presentation is divided into 6 areas. First, we start again with an overview on the collaboration and the history of our achievements. Then we go for the analysis of changing in the surrounding environment for manufacturing industries and the identified item for the cooperation. We will show in more detail 2 of these aspects, both related to semantic interoperability, and finally we will summarize. This diagram has been shown by Nadine-san and Nakashima-san before, and as mentioned, we are here on the 3rd and 4th layer within the expert group strategy paper, as well as the specific joint papers on specific topics. Here is the similar picture as shown before, but specifically for our expert group on standardization. So also here we, where's the pointer here, we started in 2017 to define a common strategy on the international standardization cooperation, and this strategy was renewed in 2020. And well, this is already some time ago, 5 years, and now we are considering how to update this. And in the meantime, as you see, there is a quite big number of white papers have been published, and further papers are in the pipeline, or we consider these white papers. I will not go into detail, you can find them on the homepage. Of course, we also discuss aspects of international standardization, mainly at ISO and IEC technical committees, like, for example, the Joint Working Group 21 on the reference architecture models, also like IEC TC 65 on asset administration shell, or the IEC System Committee on smart manufacturing. But this is important to mention, we do not replace the standardization work at these TCs. We accompany this work and support the experts and do some bilateral negotiation beforehand of the actual standardization work. As I mentioned, the last strategy paper was published in 2020, 5 years ago. So we said it's time to make a review on the technical developments. Also here, standardization is doing a lot of things, but what we are not doing is technology development. So we are in a quite comfortable situation. There is no need for us to identify new technologies. But what we do is we look at the technologies in the community, and then we make an assessment if this is a good candidate for standardization and whether a certain maturity level is achieved. So therefore, we took a look at the current trends in the community, and we identified 6 topics. Of course, the data spaces for industrial applications are a topic mentioned today many times. Applications of AI in general, and especially generative AI and AI agents in particular. This was also mentioned today many times. Supply chain resilience, circular economy, environmental reporting, and also regulation on aspects of data economy. So the last one is also a topic which came up in the recent years.
So we had regulation on IT security since many years. So Wolfgang Klasen will present on this later on. But for other aspects like digital product passports and so on, so this is a quite new trend. And for these mega trends, important items and for standardization have been identified. In total, these 8 topics I will show later on. First, we said we need to cluster them and make a grouping for the near-term themes. These are the themes we can start with a closer discussion quite early and need to identify who is, let's say, making the first draft to confirm on the problem statement and the target outcome of the cooperation. Then we have category 2, some mid to long-term themes, so they need more communication and to more specify the discussion points before we can start the discussion, and then we have a kind of inventory. Here you can see the result of this discussion. We identified some topics on the interoperability aspects. One is within the scope of introduction of the digital product passport DPP, and the other one is on the technological basis for engineering data federation. In the green color, as a mid to long term, you see also the data spaces, which might be wandering, but this is due to the fact that we prepared the slides last week, and after yesterday's discussion and negotiation, we can almost put this into the near-term part. So this will be a very next step we can now start on. So before you wonder why this is on the midterm part. And as you see here, we have digital twin reference model, generative AI and AI agents there in the midterm level, and the others are in the inventory for the future. Coming to the first part, the semantic interoperability aspects of the digital product passport. The DPP is a political concept and has been announced by the European Commission and will be introduced in the next years. What we see is that there are more or less similar ideas in other regions of the world to have some kind of to provide product information in a digital way rather than with printed papers. And if you look at the product life cycle from the raw material until production of the components, assembly and market placement use phase, and then finally the so-called R cycles, then you see that at least in Europe, the obligation to provide the digital product passport is here at this point where you place the product into the market. So basically when you sell the product. That is when the obligation starts to provide this. And this is the legal part. So the regulator will define requirements on the so-called DPP system and also on the DPP data. So, for example, this electronic device here, it's a question of the regulator whether you need a DPP for this device, yes or no. And if you need it, it's a question of the regulator to say, do we need a product carbon footprint? Do we need a declaration of material for recycling, or declaration of components for reuse, or whatever? This is a political question. We cannot decide as engineering or as standardization people, as technical people. But what we recommend is that ideally the semantics of this topic, like recycled content or whatever, that should be based on international standards. Because if we define the semantic for amount of recycled content or for product carbon footprint differently in different regions of the world, it will be a big problem for global supply chains. And this must be avoided, definitely. If you talk to people and say, oh, you will need a digital product passport, then the people say, oh, this will end a lot of complexity in the supply chain and we need a data space. Basically, these people are right, because for complex product, you need a data space. So even for this one, you have probably the supply chain, you have tier 1, tier 2, tier 3, whatever. And you have one where you send emails with PDF and Excel and do it manually. But this is very expensive, time-consuming, and there will be many, many errors will happen. Or you use an approach like a data space to do it automatically. So de facto, you need a data space, but not from a legal point of view. At least in Europe, the European Commission does not request
to use the data space. You can do it as you want. But from a practical point of view, you need a data space. So, and here also we need the global standards, as we discussed. We need to standardize design principles for data space, semantics, and some data models. And again, here we have the semantics, and this should be here a kind of common layer, because the semantics for the data space and the semantics for the DPP should be, in our point of view, very similar, or ideally more or less the same. If this is not the same, what could happen, it could lead to a fragmentation. So here we have, for example, for energy consumption, chemical content, a repair index, whatever. We have different databases in these silos. That's what we have traditionally. And we have this in regional silos, for example, here for Europe, maybe the same for Japan, for US, for Korea, whatever, China, and so on. And if you have a different of these semantics defined in different silos, from a topic point of view as well as a regional point of view, it could lead to big problems. So for example, it could be that in one data model you have a data called manufacturer, and the description say term indicating manufacturer. Oh, sounds obvious. Okay, it's easy. In another one, you have something called manufacturer name. Sounds similar, and then it says, oh, very complicated. Name of a person, company, or organization, and what's on. I will not read. And then you start thinking, is it the same? Can I just copy one to the other? Or is it not the same? And maybe most of us in the room, we have a technical background, and then maybe we think, oh, we should ask a lawyer or whatever with some legal know-how. So it's not, you need a high-skilled person to answer this. And this is, again, very expensive to provide the data from one data silo to another one. And errors could happen because maybe one person says yes and the other says no. What happens then? So therefore, this is not a good situation, and definitely we should achieve a common semantics. So therefore, the idea how this could work is on a layered approach. So first of all, we say we need the base layer, the technological base layer, where we have some building blocks to achieve data ecosystems. For example, here is the asset administration shell, which is an internationally standardized concept for digital twin. And second one is how an information model for semantics. For example, there is the IAC Common Data Dictionary as describing an information model for common semantics. Also, we have aspects like IDSA data connector we can use. We can use concept of data space, like, for example, the MX port or the Uranus concept. And so on. So here we have different working groups discussing on the base layer for data economy. The second one is internationally standardized semantics for description of the data points. And here, for example, for the Common Data Dictionary, we have several parts, for example, for low voltage switchgear, for process automation, and also for circuit breakers and similar equipment for household use. And further parts are in the pipeline. So this is one standardized internationally at IAC. I know also that the machinery as an industry, they have something at ISO TC 184, prepared some semantics for Common Data Dictionary. So there we have different parts. But also it could be consortia-based, like, for example, E-Class, Germany-based consortia. So this could be a second layer for common semantic. And on top of that, we have the use cases. These could be B2B use cases for specific parts. And for these B2B use cases, you typically have a collection of these specific semantic properties to combine them for one use case. And if you do this for the asset administration shell, then you call it a submodel template. If you do it for OPC UA, then you call it companion spec. But it's more or less the same. But also, it could be used in different countries for country-specific or regional-specific requirements for the DPP. It's also a kind of collection of data points which is required for the legal requirements, in that case the DPP. But ideally, technically, the same concept. So the challenge is how to overcome this situation here on the left
top part where we have the sectorial and the regional silos with a lot high cost for data transformation or mapping from one data silo to another one, and we have a lot of from one region to another region, and to establish a layered approach based on internationally standardized semantics. So that is my part of the first use case, and then I will hand over to Komoto-san for the second use case. Thank you. Sorry. On behalf of the Japanese team, I would like to introduce two practical use cases that highlight an aspect of semantic interoperability needed to drive a shift from traditional manufacturing to smart manufacturing in context of engineering data federation, aligned with circular economy. Before we go into use cases, let me clarify two key terms: engineering data federation and semantic interoperability. Engineering data federation means the ability to use, design, manufacturing, and operational data managed separately by different organizations without losing its meaning or value. Semantic interoperability provides the technological foundation for this. It ensures that different systems can understand and use shared data correctly, even if they come from different sources. So why is semantic interoperability so important for smart manufacturing? A simple answer is that it changes the way how we design and optimize engineering activities in the manufacturing industry. In conventional manufacturing, engineering activities such as production planning focus on selecting physical resources, like materials and equipment. These are primary design variables, and necessary data is derived after engineering activities are designed. They are typically managed within each organization. Because of this, there has been little need or opportunity to share data across organizational boundaries. Smart manufacturing takes a different view. It treats data as a replicable resource to make the best use of globally distributed manufacturing assets, while considering geographic, economic, and environmental constraints. How data is generated, distributed, and utilized becomes a key design element. Data is no longer just a byproduct. It becomes central to how manufacturing is planned and executed. This shift requires greater flexibility in process design driven by data. And to enable that flexibility, engineering data federation ensured by semantic interoperability is essential. Here I would like to share practical use cases that demonstrate semantic interoperability in smart manufacturing. Firstly, in the domain of AI-based predictive maintenance. We focus on detecting equipment anomalies using time series data from vibration sensors during machine operation. This data serves as the foundation for predictive maintenance powered by AI. However, the effectiveness of anomaly detection is significantly enhanced when we incorporate key contextual data elements, such as machining condition, NC programs, information about tools and workpieces, and sensor mounting positions. By recording both these elements and vibration data and relate them semantically, we can achieve improved precision in identifying the root causes anomalies, flexible reconfiguration of measurement systems, such as repositioning sensors. Moreover, semantic interoperability enables integration with production planning and execution systems. If various measurement systems adopt a common semantic model,
the volume and diversity of training data for AI models increased. This led to faster and more robust AI model training, enabling broader deployment across different equipment and environments. The second use case illustrates how semantic interoperability can support dynamic adaptability in manufacturing supply chains, especially when unexpected disruption occur. Suppose a machine in your factory breaks down, and you need to shift the production process to a partner company's factory. To do this smoothly, both factories must be able to exchange and understand production-related data in a consistent way. If both factories use a common semantic model, they can quickly assess the partner's equipment status and apply your production requirements accurately. This shortens preparation time and helps maintain consistent product quality. One advanced technical solution is to run a containerized software environment on top of the equipment's operation systems to absorb machine differences. However, because manufacturing systems are closely tied to the physical surroundings, fully virtualizing production processes is not simple. So in summary, the experts from Japan and Germany have been working closely to identify key areas for international standardization collaboration in smart manufacturing. Among the many important topics, two short to near-term priorities have emerged, both centered around semantic interoperability, which is essential for connecting data meaningfully across systems and organizations. The first is implementation of Digital Product Passport, DPP, in industrial domains. This initiative supports the circular economy by enabling traceability of product data through its entire life cycle. The second is the Technological Foundation for Engineering Data Federation, which promotes innovation by allowing engineering data to be shared and reused across different platforms and environments. Together, these efforts highlight the need for interoperable digital infrastructure, one that not only supports sustainability through DPP, but also drives technological advancement through seamless data integration. We believe these topics will pave the way for smarter and more resilient manufacturing ecosystems, and we look forward to continued collaboration with our international partners to make this vision a reality. So thank you very much, und ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. 河本様、ガイド様、ありがとうございました。続きまして、産業セキュリティ専門家会合のご報告になります。講演タイトルはインダストリアルトラストワージネス&セキュリティになります。RRI 産業セキュリティアクショングループアルゴグラフィックスのエキ様、ドイツプラットフォームインダストリー 4.0 AG3 シーメンスのクラーセン様にお話をいただきたいと思います。それではエキ様、クラーセン様、よろしくお願いいたします。はい、ただいま紹介に預かりましたエキと申します。本日はよろしくお願いします。これから日本とドイツの間で議論してきたトラストとトラストワージネスについて短い時間ではありますが紹介をさせていただきます。内容はですね、この以下の通りですが、前半の3つを日本側がお話しして、残り3つをクラセンさんがお話をします。よろしくお願いします。まず背景ですけれども、ドイツのプラットフォームインダストリー 4.0 と日本のロボット革命産業イニシアチブ RRI は2017年から
産業 IT のセキュリティや事業分野や地理的な場所にかかわらず、バリューチェーンの関係者間における信頼関係の構築に関しての議論を続けて成功裏に終わっております。本グループはサプライチェーンおよびバリューチェーン全体において、契約とか取引とか、何かをするにあたっての必要になる信頼関係の構築のための、組織だったり製品だったりデータだったり、データそのものですねのトラストワージネスを体系的に確立するためのアプローチを考えています。これまで2018年から7つのホワイトペーパー、先ほどもいろいろ出ましたけれども発行して、現在は国際標準化を通じて政策形成に寄与することを目的に、特に今は製品関連データ PRD と呼んでるんですけれども、トラストワージネスに焦点を当てて議論しております。これを受けて私たちの新しいエキスパートグループの名前をトラストワージネスを強調すべくインダストリアルトラストワージネス&セキュリティエキスパートグループとしています。で次にですね、我々ロボット革命イニシアチブ RRA のセキュリティアクショングループですけれども、RRA には今約400の製造業研究機関自治体が参加しておりますと。で産業セキュリティアクショングループですね、座長、キャプテン局長というか、産総研横浜国大の松本先生がいろいろディレクションを与えてもらいながらですね、謎の幽霊部員なども含めて多分マックス16名がですね、産業界学会、元経産省、産官学のですねさまざまな視点からリーダーは東芝の古川さんなんですけども、のもと各週でもほとんど毎週木曜の朝8時からですね、暑くはないけども、積極的に議論をしております。今年に入ってですね、富士通さんも参加していただいております。で主な取り組みとしては、プラットフォームインダストリー 4.0 との対話意見、クラセンのね、サプライチェーン、バルチェーンにおけるものとデータの信頼性確保に関する共通課題の整理や知見の共有を進めております。ぜひ本日の講演をきっかけに関心のお持ちの皆様と一緒に活動を広げていければと思っております。今年の4月にドイツでハノーバーメッセでもですね、これまで物が流通しているようなサプライチェーン、またそこから広がるバリューチェーンの中で、企業、国を超えて流通するデータですね、すなわちプロダクトに関するデータのトラストワージネスとは何かということについて日本とドイツで議論し、ホワイトペーパーをまとめました。このように私たちの活動の特徴は日本だけで閉じず、ドイツとの連携を通じて欧州の動向を素早くキャッチして産業セキュリティの在り方にアクティブに取り組むという点に特徴がありますと。ここではこの2025年に発表したホワイトペーパーの内容を概要ですが紹介してまいります。ここから私たちのグループの最近、日本側の議論中心ですけれども、話をします。まずはですね、トラストワージネスって何だと、この定義についてです。トラストワージネスは利害関係者の期待に応える能力、アビリティと定義されています。トラストできる関係を確立する手段です。いわゆるトラストを確立するためにはアビリティが必要だと。そのアビリティをトラストワージネスだというふうに定義しております。トラストワージネスに関する議論を、少し詳しく説明しますと、RIPI4.0 では以下のように定義しております。トラストワージネスの期待というのを TWE、ステークホルダーへの期待を表します。で、トラストワージネスの能力を TWC、ケーパビリティですね。上記の期待を、検証可能な方で満たす能力だというふうに言っています。要はこれらの TWE、TWC をやり取りし、それを検証して、そのエクスペクテーション、期待を、ケーパビリティが満足するかどうかでトラストが決まってくるという概念、コンセプトであります。下の図で言いますと、オペレーター Z はですね、提供されたデータを、に関する期待値を Y に渡します。で、サプライヤー Y は検証可能な方法で期待、TWE を満たす TWC を、提示します。上記によれば Z が検証可能な方法で能力を受け入れて、それが期待値を満たしているかを検証し、
満たしている場合 Z は Y を信頼するというそういう理屈になっております。コンセプトでなっております。そして、トラストワージネスの対象としてはですね、もちろん組織もあれば製品もあればデータもありますと。で我々最近の取り組みとしてはデータに注力をしております。データのトラストワージネスについてですが、特に製品に関わるデータ PRD と呼んでいますけれども、議論しております。いわゆる製品にくっついてくるデータですと。だから前半にもありますように CO2 とかカーボンフットプリントみたいなそういったデータを対象と考えております。で考慮すべき事項として下にある8つの項目があると我々は考えています。で前半の上の4つがですね、PRD のやり取りの前提に関わる部分で、後半の4つがですね、やり取りそのものに関わる4つといったところになります。1番はユースケースということで、具体的な何をやるのか、そして2番目はどういう問題、課題がありますか、で3番目に対象を何とするか、で4番目に、いわゆるトラストドメインだとか、いわゆるスコープですね、とか、ステークホルダー、アクターの特定をしましょう。で、この以下4つが、どういったやり取りでデータをやり取りするのかとか、データの管理方法、それとかデータをどのように作るのかといった観点があるだろう。この8つの観点を検討することで、TW、TWC というのを検討していくことにつながるというふうに考えております。少し具体的な事例ではないんですが、ちょっと、実際のやり取りがどのように行われるかのイメージを、経産省が提案している枠組み CPSF。CPSF とはサイバーフィジカルセキュリティフレームワークということで、サイバー空間、フィジュアル空間が融合した新たなサプライチェーンを通じて、どのように価値が創造されるかということで、ソサエティ 5.0 における、セキュリティ対策の全体的枠組みを提示したものだとなっています。で、レイヤー1は企業と企業のつながり、いわゆる物理的なもののやり取りが行われているレイヤーだと。で、レイヤー2はフィジカル空間とサイバー空間をつながる、バインドする場だと。ここで物理とデータがバインディングされるレイヤーだと。で、レイヤー3はサイバー空間内のつながり、ここでまさにデータがやり取りされる場というふうに定義されています。ここでいきますと、まずレイヤー1では PRD がまず生成されます。ここで製品が製造される過程においてデータが生まれると。で、レイヤー2のところで PRD がバインドされます。ここに実際に製品が製造されたものと、実際に生成されたデータがちゃんと紐付けられると、バインドされるということを行います。そして3番目のレイヤーでデータがやり取りされ、そこからデータのユーザーが今度はデータを取り出すということになって、また一番下のレイヤー1に戻ってユーザーがデータを使っていろいろ仕事をするといった形でデータがやり取りされるであろうと。このように CPSF 上でもデータが提供者側から生成されてユーザー側に渡っていくというふうに考えております。で、これを先ほどの8つの検討すべき項目があるよねと。で、特に今のデータのやり取りで見るところの8つの項目の下の5、6、7、8ですね。これについて考えていきますと、まず1番の、1番っていうのは丸1ですけども、製造がされてデータが生成されるところでは、製造時に発生する、ここでは例えば CO2 という例で考えているんですけども、CO2 の量の測定や取得方法がちゃんと合理的であるかということであったり、2番目にいって CO2 の発生量データがちゃんと製品と連携していると、間違った製品と間違った CO2 がくっついてないということ、ここまでが検討項目7の提供者がデータの生成プロセスとか方法の特定に当たるところだと。で、データがもちろん取り出されたデータがちゃんと管理されてなければいけないと、識別されてちゃんとしかるべきにいつでも取り出せるようになってなきゃいけないということで、これは検討項目の6に当たるところだろうと。そして4番、6番、5番でネットワークを介してデータが正しく送信できて、ネットワークから正しくデータが受信できること、いわゆる流通共有方法ですね、
5番目、検討項目の5番目の流通共有方法の特定がちゃんとできているよと。そして6番目で、データ利用者によるデータ利用がデータ提供者の利用規約に違反してない。要は正しくちゃんと使ってくれてるよねというところ、これが検討項目8の部分にあります。このようにですね、トラストワージネスについて、検討項目を当てはめていくことで、先ほどの示したトラストワージネスの期待、TWE やそれに応える TWC を定義していくことができるだろうと。すなわちここから TWE、TWC を取り出して、作って取り出して、やり取りして、検証すると。で、こういうやり取りで、トラストが形成されると。これが我々の今考えている基本的なコンセプトであります。はい、で、一方ですね、我々サプライヤーも参加しておりますので、サプライヤーの視点から見た場合の、影響についても考えております。DPP のようなサプライチェーンとバリューチェーン全体を理解するためのルールを策定したり、サプライヤーは製品を直接販売する人々以外の人々とも、信頼関係を交換する必要があります。要はバリューチェーンというサプライチェーンを超えた中にもデータが渡っていくということで、いろいろそういったところの信頼関係もまた改めて、作る必要が出てきます。2021年頃から日本とドイツの間でサプライチェーンの上流下流間の信頼の連鎖の必要性について議論が始まり、近年それが具体化されてきました。我々のコンセプトである TWE と TWC のやり取りを考えますと、サプライヤーはバリューチェーンを通じてさまざまな TWE を受け取ることになります。で、サプライヤーはバリューチェーンのステークホルダーに TWC と裏付けデータを提示する必要があります。そしてこれまで直接取引がなかった相手に対してもデータのやり取りが生まれることを想定されます。このようにですね、サプライヤーとしてはこのようにデータが流通される新しいルールや信頼関係の新たな構築方法に対応していかなきゃいけないと、備えていく必要がありますねということがあります。最後に我々の方の日本側のまとめとしてはですね、目指すべき世界としては、データのやり取りにおいて TWE、TWC のやり取りを通じてトラストワーネスが備えられて、トラストが成立するんであれば、データ利用者はデータ提供者が提供する製品関連データに改ざんや誤りがないことを確認することができますと。データ利用者はデータ提供者の利用規約に違反する PRD を使用しませんとか、さらにはデータ提供者から直接 PRD を取得していないデータ利用者もデータ利用者の利用規約に違反しませんと。このようにですね、私たちはグローバルチェーンの取引関係をより安全安心なものにしてサプライチェーンに流通するデータの価値創造に貢献できるだろうと。最終的にはステークホルダー間の信頼確保、信頼構築にも貢献していけると考えています。サプライチェーンにおけるデータ、例えば PRD そのもののトラストワーネスを証明し、トラストの確保には広く全体を見渡した官民連携の仕組み作りが重要だと考えています。製造業全体でサプライチェーンにおける PRD そのもののトラストワーネスにおけるトラストの確保のためのユースケースを議論して、実現方法について OEM サプライヤー全員の合意形成を図っていく必要もあると考えています。RRI には、我々のように多くの企業が参加、議論できる場を設けておりますので、皆様とこれらの構築について議論していきたいと考えております。本日講演をきっかけに関心のお持ちの皆様は、活動を広げていきたいので、ぜひ参加いただけたらと思います。では次はクラセンさん、お願いいたします。So I don't want to go deeper into this, but let me go a little bit back to the history of our work, and beginning with our definition of trustworthiness. Why did we use this definition? This definition comes from technical specification ISO IEC TS 5723 from 2022. It was elaborated at JTC Bonn Working Group 13. We took part in this work, and it was a really long discussion because at that time, in different cultures, trustworthiness had a different had some sort of different meaning. I remember talking to
Chinese experts a couple of years ago, they simply said trustworthiness is the same as security, no difference. So we first had to clarify which definition we should use to make exact technical work with that. Yeah, to be at the end established with results which can be reproduced in different use cases. So that was the reason we take trustworthiness corresponds to the ability to meet stakeholders' expectations in a verifiable way. And verifiable is very important in this sense. It has to be verifiable along multiple entities in a supply chain or value chain. Our goal is to establish a chain of trust with some value for every participant in the value chain and the supply chain before. And this trustworthiness definition is targeted to special attributes. Attributes can be authenticity, it can be accountability, it can be security as such, it can be confidentiality in special thing. And we put this definition in the area of organizational trustworthiness. That's where we started out. How can we trust partners when we make contracts with them? Yeah? What's behind the partner? What is his security and compliance processes the partner is dealing with when we want to make a contract without knowing the partner before? Yeah? It should be able to make this very fast without long negotiations in the beginning. Then we also, of course, went to our to the point of product trustworthiness. Here, trustworthiness denotes some quality parameters of a product or a product genuity, for instance. And now, at the end, we went to data trustworthiness, data which came from the product itself. What we did with our results, yeah, it ended up at the moment to 7. There's something missing. To 7 papers produced by our two groups together. We put our results into standardization, and now we have established a standard ISO 22373 framework for establishing trustworthy supply and value chain. And this standard is available now since October 15 this year from ISA and ISO, and it can serve as a framework and as a toolbook to establish trustworthiness concepts in the supply chain, which end up with provable results. So we are quite happy to have this established, and now maybe some words on our future plans, what we were thinking about, what we are thinking about doing in the future. We want to put our results to trustworthiness architectures for data spaces, using use cases from other working groups or from Manufacturing X projects. We want to further establish trustworthiness concepts for data by examining of persistence and reliable binding between product and its data. That has something to do with the genuity, and this is also a very important aspect in the DPP discussion. We are further going, establishing scenarios with trustworthiness expectations and trustworthiness capabilities, as the colleague already explained during this talk. And we are intending to go in the problem to apply the trustworthiness definition and concepts to artificial intelligence products and applications, and use our method to the result of trustworthy concepts in such use cases. Additional candidates are role of trustworthiness for sustainability, and of course, which is very interesting for our Japanese partners also, to deal with standardization questions and discussions which are just coming up
in the area of digital product passport. Last not least, we are working on a project idea for a common project where we are looking for funding right now, which is will work on a governance concept, overarching governance concept for trusted areas, and also looking into the wallet problem, because if you want to apply at the end your results, the results of such a trustworthiness concepts, you also need to implement trustworthy software or hardware components, which are called so-called wallets, which are being discussed in Europe very heavily in the eIDAS environment, but not so far in the general environment with a global perspective for value chains. So thank you very much, and we're finished.駅様のクラーセンさんはどうもありがとうございました。それでは続きましてですね、ビジネスエコシステム専門家会合のご報告になります。講演タイトルはコラボレーションオンビジネスモデルです。RRI ビジネスエコシステムタスクフォース主査イノベーション総合研究所の杉江様、それからドイツのプラットフォームインダストリー 4.0 AG6 ミッテルヘッセン工科大学のマデヤ先生にお願いをいたします。マデヤ先生はオンラインでのご登壇となります。それでは杉江様、マデヤ先生、よろしくお願いいたします。はい、それではですね、私杉江とニルスさんとプレゼンテーションをさせていただきます。ちょっと去年に引き続き現地は私一人で心細いんですけれども、今年1年のですね検討してきたこととこれから何をしていくかというお話をさせていただこうと思います。ニルスさん、次お願いします。はい、プレゼン内容としては以下の5つです。背景のところを含め、日本の活動でドイツ側の活動というところで、先ほど4番のところはですね、先ほどあったジョイントペーパーの部分で、これからは我々どういうことをしていくのかという話で、最後フューチャーコラボレーションということで、ちょっと行ったり来たりになりますけれども、プレゼンをさせていただきたいと思います。次お願いします。で、まずこのようなビジネスモデルとデジタル時代のビジネスモデルというところをなぜ我々のこの専門家会合で取り扱っているのかというところのお話です。で、2018年の国際シンポジウムにおいてガガーマン先生から問題提起があったところに端を発して我々この検討を始めさせていただいております。で、2021年にはレポートも出させていただいている中で少しちょっと休暇期間があったんですけれども、去年から再起動させていただいてビジネスモデルに関する議論を進めさせていただいております。次お願いします。で、こちら典型的な話なんですけれども、このプラットフォームっていうのを考えたときに日独というところを苦戦しているよねというお話で、これを受けて我々検討を進めているところなんですけれども、加賀間先生から結構難しい宿題をいただいたなと思って検討を進めていて、ここで言ってるアマゾンであったりマイクロソフト、こういった人ってデジタルビジネスモデルエコシステム、結構みんなこれらが同じものを指しているというか、あまりイメージがずれない。この B2C の世界においてはビジネスモデルって言ってもデジタルエコシステムって言ってもデジタルビジネスモデルって言っても一つあまりイメージがずれないんだけれども、この製造業っていう世界においてはデジタルビジネスモデルとかデジタルプラットフォームであるとか、デジタルビジネスモデルプラットフォームエコシステムっていう言葉がどこを指しているのか、我々は何を検討するのかっていうのを非常に苦慮しながら日本の中でも議論を繰り返してきたし、ドイツ側とも議論を繰り返して、ようやく今少し議論のここを議論すべきだというところが見えてきた今日というところの状況をご説明させていただこうかなと思っております。で、次お願いします。
で、そこで我々が何を議論してきたかというところなんですけれども、一つやっぱり我々はこのビジネスのエコシステムっていう話とデジタルのプラットフォームっていうところの関係性を考えていこうかなというふうに思ってます。こう製造業、大企業と中小企業がいる中で、このビジネスモデルってどう違うんだろうか、どう変化していくんだろうか。で、その中においてデジタルのプラットフォーム、デジタルのエコシステムっていうものはどういうふうに使われているんだろうか。で、その状況を考えてみたときに、やはり大企業、日本にある4000社ぐらいの製造業の大企業がいる中で、このデジタルプラットフォームっていうものは、多分その4000社はみんな使わざるを得ないし、絶対使っていくんだろうというところ、そこの検討は進んでいく中で、ただ残されたこの40万社弱の中小企業っていうところはもう少し理解を深めていったり議論を深めていったりしないと、日本側もドイツ側も苦労しているところの中で、やっぱりこの40万社に対するアプローチを我々取っていこうという結論に対して、中小企業がどういうこのデジタル時代においてビジネスエコシステムを作っていって、でその中でデジタルのプラットフォームどう活用していくのか、そんなところに焦点を当ててここ1年活動をしてきました。で、今見ていただいているのはその中で本当に50名弱ぐらいなんですけれども、非常に DX に対する関心が強い4名の中小企業経営者の方とディスカッションインタビューさせていただいた結果になってます。どんな悩みを彼らが抱えているのかというお話です。で、課題に関してはこのメインイシューズっていう真ん中のところを見ていただくと一番分かりやすいと思うんですけれども、上4つぐらいは大企業との取引関係におけるデータ連携の課題というところを彼らは非常に強く持たれていました。で、456のあたりはですね、それプラスアルファで社内の話。社内がまだまだその DX といっても紙も残っているし、ファックスも残っているしっていう中でデータスペースって言われてもというような話。で、7番目はそれを推進する後押ししていくような主体が欠けているので、ここも何とかしてほしい。こんな課題が4社のディスカッションの中ですけれども上がってきている。で、これは本当に日本のトップレベルの4社でこの課題感っていうところはちょっと皆様とも共有したいなと思っているところです。次お願いします。で、こちらのチャートはまだまだ検討途中ではございますけれども、中小企業がこのデジタルエコシステムっていうのを活用していくにあたってどんな課題を持っているのかというところを現段階で我々で整理させていただいたものです。図の向かって左側は既存事業、右側はニュービジネスという話で、上下は上が社外との関係、下が社内の関係性ですと。で、インタビューがオレンジ色なんですけれども、第4象限のところに課題感は集まっているんですけれども、これから先の新しいデジタルのビジネスモデルを考えるときには、我々このグレーの部分をかなり突っ込んでいかないといけないと思っているので、さらに今年これから最後話しますけれども、中小企業の課題感、グレーのところに焦点を当てながら、でここをやっていくにあたってデジタルビジネスモデル、デジタルプラットフォーム、データスペースっていうのがいかに寄与しうるのか、そんなところをですね明確化していく活動を進めているところになっております。で、どう進めていくのかは最後にお話をさせていただきます。じゃあニルさん、ドイツパートお願いします。So, good afternoon, everyone from Germany. My name is Nils Madeja. I am a professor for business administration with a special emphasis on digital business at the Technical University of Central Hesse, and I have been serving as the spokesman, so to speak, on the side of the German working group number 6 of the national platform. For a little less than 2 years now, and it's a pleasure and a privilege to be here today. And what I must say from the very beginning is that I am presenting
some work that has been done by really many of our colleagues here in our working group that, so to speak, stand behind the results I'm about to show here briefly. So traditionally, our platform and as a whole, and our working group in particular, has been had focused on larger companies, large corporations, based in Germany in the manufacturing sector. And recently, over the recent years, we have also begun shifting our focus from those larger organizations towards smaller ones, SMEs, recognizing their importance for the economy as a whole, or overall. So what some of our colleagues have done here is they have addressed particularly the segment of small and medium enterprises in the manufacturing sector, recognizing their importance for industry growth and also innovations. Here, what you can see here on these what these diagrams symbolize or clearly show you is that small and medium companies, below 500 employees, they really account for the lion's shares in terms of the number of companies. They employ the majority of the workforce. They drive innovation. They have a considerable make a considerable contribution to overall sales. Many of those so-called hidden champions are among them. So they really are an important factor here. Whereas, obviously there seems to be some room for improvement in terms of digitalization. So what a couple of colleagues of mine here from the working group, what they did is they particularly targeted this segment of companies in the manufacturing sector, conducted a survey, and in order to explore the readiness for and attitudes towards the adoption of data spaces, as data spaces are obviously a very important part of the infrastructure for a data-driven economy. And the quotes here and also some of the figures here show you what they came back with. And obviously, if you go through these quotes here, what you can see is there is still some work to be done. For example, what is keeping SMEs from engaging in data spaces? If you look at the statement like here is, I'm a product-oriented company. What would I have to do in the data space? I don't see the importance yet. Similarly, looking at the statement here referring to the business model, the model works as it is. Similarly, lack of trust in data sharing has been quoted as a barrier, and I believe that connects nicely to what we have heard earlier in this session. Another statement like, the added value is not clear. So that also links to the issue of the business model. So what is in for me, really? What is in for me versus, I don't really have the resources, to engage in this. I can't manage this, and this is complicated. So this is a snapshot on a number of companies that our colleagues took. Here you can see 24 companies overall, and that reveals that particularly in this segment of small and medium companies, where there is work left to be done in order to bring them into the digital space,
in order to get them to engage in data spaces and to engage in the data-driven economy, or create a data-driven economy. And so starting from this survey, this single point of the survey, what is our working group? How is our working group evolving, and how are we directing our activities? And I do realize that this is quite a busy slide, but I still believe it shows you a nice overview. Yeah, if you look at this drive belt type depiction here on the top left, it kind of shows where we come from, and how the different types of activities, how they are interlinked. So this platform started out as I would say, influencer type organization, with influence in politics, large organizations on an international scale, moving on towards building the blocks that are necessary for a data-driven economy, tying the blocks together, these building blocks together to services such as to enable companies to move to the digital space. And now the fourth element, which is quite important and which is key for driving this into practice, is the aspect of scaling and transferring. And this is the stage that we have reached now, and where we increasingly put our emphasis on. And in terms of transfer, so what do we do? Among other things, there are certain transfer projects. For example, bottom left, if you look at the Scale MX, which is about driving or developing data spaces for various industries around manufacturing, that would be one activity to quote. On a broader level, bottom right, transfer alliances, the broader transfer network. We have a huge network or quite a considerable network, I should say, of various stakeholders from industry, from academia, from society, from associations. So we can pursue multiple avenues in driving this into practice. And there's another activity I would like to direct your attention to, the top right depiction here, which is a nice, I would say, bottom-up initiative from some of our members who represent family-owned, typical mid-sized companies who have come together as practitioners for doing work on data spaces, digital readiness, for driving driving methods out into the companies, to the shop floor. And if you go and visit their website, what you can see, what they offer to members or to interested parties is a best practice sharing, and literally the way they label it is they say, okay, we have cooking recipes for you, proven methods that particularly mid-sized and companies with little experience, and maybe also little resources that they can adhere to in order to benefit from the concepts that have been developed. So a whole lot of transfer is going on here on various levels. So what are the questions that drive our work, our continuing work, particularly with SMEs as the backbone of our economy or economies in mind? And here, very obviously, this is only a slight overview, an incomplete list of the various issues that are on our mind, starting with, I would say, that the group number one here, or paragraph number one, it is about the why. Why should companies do that? And what do they get out of that? So motivation, what is the value that they can get from that? Why does it make sense? Next block, access barriers, drivers, and the barriers for adoption. So what does it take, and how can we overcome limitations? And what are the steps that need to be taken? Third block, how can
governance, governmental body, how can so to speak, can the public administration help in this process? Maybe is incentive setting necessary or helpful? Fourth aspect is about, looking at data spaces, who makes the money, and how can we make sure that SMEs are rewarded appropriately for their efforts. I mean, it's one thing to participate and be a player in the data-driven economy or in the data space, but it's another aspect to be rewarded in a fair and appropriate manner. And that also leads to the question of business models that make sense around this space. We saw earlier, I'm a product-driven company, was one statement, and now we expect these players to become data-driven companies, increasingly data-driven companies, and that inevitably raises the question of the change in the business model, or at least augmentation of the model. And finally, we also have questions regarding the measurement of the impact, in terms of KPI, and in order to also provide feedback to various parties. So these are questions that are on our mind here in our working group. They are also still under discussion, and as you can see, they are quite, the questions address quite similar issues to the issues that our Japanese colleagues have found out. And as one of the next steps that we will undertake is match the findings and the questions from both sides, take a look at the similarities but also at the differences, and then take it from there. Speaking of taking it from there, let's take a look at our contribution, the contribution of the cooperation on this level here. So what can we contribute to the overall collaboration here between RRI and our platform? And here what we have done is we've pulled out those 4 areas from the umbrella paper that we have also seen a couple of times earlier on. And the bottom line is, what we do with our activities here is we support the activities in all quadrants. So looking at the first one here, our activities address the aspect of new business models for driving the transformation, making a societal impact. As a keyword, we have in mind Society 5.0, which, by the way, receiving increasing interest over here too. We contribute to the issue of skills and competencies, particularly to the issue of developing them in companies with less resources than larger corporations. Thirdly, we also contribute to data-driven service models, the infrastructure, so to speak, that is necessary for a global data-driven or data-driven global economy, if you will, interoperability. And we certainly intend to contribute to building and fostering the overall ecosystem, with various stakeholders involved. So that's what we intend to achieve, and where we intend to serve the common purpose of the overarching collaboration between our platforms, by looking at particularly or at specific use cases from the B2C space, with an increasing focus on SMEs, in order to contribute to ecosystem building and data sharing as the underlying enabler. And this is where I would like to hand back to Sugi-san.
ニュースさんありがとうございます。それではですね、最後にこれからの計画についてお話をさせていただこうと思います。でフォーカスの部分は先ほどニュースさんからあった通り、アンブレラペーパーを受けて、中小企業がデジタルプラットフォームを活用していくためにどうしていくのか、ここの部分日独の違いをですね認識しながら、一緒にやれるところ、それぞれやるところを明確化していくというところを進めていきます。でこちらの図がですね、最初に私が申し上げたこのデジタルだとかプラットフォームだとかビジネスモデルだとかっていうところの悩みを私なりにですね整理をして図示しているものです。なのでまずはこの構造について日本とドイツの比較をしていきたいというのが検討の全体像として捉えていただきたいなと思ってます。で他のワーキンググループと違ってビジネスっていうところに我々かなり焦点を当てて検討していきたいなと思っています。でビジネスを考えるときに最小単位としてはやはりこれからの中小企業、中小製造業っていうものがどんなビジネスがあるのか、どんなビジネスモデルを施行していくのか、ここのところの類型化であったりケーススタディっていうのをしっかりと捉えていきたいなというふうに思っております。で先ほどのセッション2のハンさんのプレゼンテーションの中でネクストレベルビッテルシュタット中小企業っていう表現があったと思うんですけれども、ドイツの中ではそこの部分かなり解像度高く認識されていると思うんですけれども、我々日本側としてはこのネクストレベルに行っている中小企業、データ活用に足る中小企業っていうところがどんなところがあるのか、ここのところをまずしっかり把握をしてドイツ側との比較をしていく。で、次のレベル感としては中小企業だけでこの社会だとかマーケットに製品サービスを届けていくっていうのはやはり製造業の中で限られると思いますので、この価値を届けていく主体としてはビジネスのつながりを持ったビジネスエコシステムというものでマーケットなり社会なりに価値を届けていく。じゃあこのエコシステムってどういう種類のものがあるんだろうかっていうところを少し視野を広げて把握をしていくという活動を次にしていくという予定でおります。でビジネスエコシステムを実現していくためには先ほどのこの中小企業ヒアリングの中であったここで個々の企業のデータ連携をどう扱っていくのかというのを考えていかないといけないと思っているので、この一つのビジネスエコシステムを実現していくためにどんなこのデータの連携が必要なのか、ここの部分を次に把握をしていく、こんなプロセスで、最後に登場するのがデジタルプラットフォームなんじゃないかなという捉え方をしています。ここが今日ずっと議論をしているデータスペースであったり、っていったところで、さらにここにはフィジカルの要素も入ってくるではないだろうか。でおそらく40万社全部の中小企業がここを使ってビジネスをしていく、先ほどの高度な仕事を低付加価値みたいな話とも絡むと思うんですけれども、一体どういう中小企業が今新しいビジネスモデルを作ろうとしていて、その人たちはどんなエコシステムを構築しようとしているのか。でそういう人たち40万社のうちそれが何割何%かわからないですけれども、そういう人たちにとって必要なデータスペースって何なのか、それに応えるためにデータスペース側は何を用意していかなくちゃいけないのか。でその中で日独連携していける部分はどこなのか、そんな議論をですねこれから続けていきたいと思っております。でドイツ側のは G6 はかなりメンバー的にも揃っていると思うんですけれども、日本側は中小企業に焦点を当てるぞっていうふうに決まったのが、昨年度後半だったりして我々の中で中小企業に対する解像度がそれほどまだ高まっていないので、そこの部分ぜひこのシステムを日本側でしっかり把握をしていく、分析していくメンバーも募集をしておりますので、手を挙げていただきたいなと思っております。我々からのプレゼンテーションは以上になります。杉江様、マデヤ先生、どうもありがとうございました。ニュースさん、来年は日本に来てください。ありがとうございました。はい、それでは続きまして最後に産業データ連携専門家会合のご報告になります。講演タイトルはですね How to measure user readiness for manufacturing data space です。トゥルンプのサビラ様、
RRI 産業データ連携アクショングループ横川電機の小田様にお話しいただきます。それではサビラ様、小田様よろしくお願いいたします。So, it's running, yes. Thank you for the introduction. We have the pleasure to give you a little bit of insight in our collaboration expert group about manufacturing data spaces. What we talk about a little bit, so we give an insight about the expert group, what has happened in the manufacturing data space. I will give you a little example what's happened in our company, and it's a pleasure with Oda-san to talk about the readiness and how to measure it, and also about the related data flow, what's needed for the industry, and the next steps I will talk about. So what we are see, or what we are positions in the collaborated expert group, you see we are started in 2023 together to think about what are the activities in the manufacturing data spaces on both sides here. And we figured out some aspects in a common paper here, in a discussion paper for some kinds of capabilities and such kind of governance topics. And this was, we described here, and we are on stage. And in our discussion, we find out, how can we measure all these aspects in the companies to find out, are we ready for data manufacturing data spaces? And we talk also in the Hanover Fair about the readiness level of the users in the companies, in an example of the digital product passport. So I make some experiment, and if you ask the AI today about the challenges from manufacturing data spaces, I get an interesting picture here. So the first picture was very dark, so we want to be a little bit more friendly, and I make a new prompting, and the sky is now blue and cloudy, and it's an interesting picture, so we can think about and interpret it. Maybe it's the Japanese side and the German side, and it's very hot on both sides, or what means that? And we think about some trends we discussed in our collaborate group, and this means the IT-OT convergence. So it's very interesting. So we see in the company the merging about two silos, I would say, and it's a hot topic. It's a hot topic with a lot of challenge we see. So I will explain it a little bit, and that is where the magic happens in the future. So we find out. So if we talk about the OT world, of the one side, the shop floors, the machines, and this kind of stuff, we have also the IT world with the security topics and the data exchange topics like the platform industry and the sales things. And we see they come together because of cybersecurity aspects and a lot of more things. And here magic happens, I would say, because two silos have to work together, in that what we find out. And here's a practical example in our company. Maybe it's similar to other companies at your side also. So let me know that. So I'm very open for that. And here's an example of production and IT and cybersecurity. Why we talk about? Because it's a very interesting situation. So at the moment, at the shop floor side in the OT world, we get more and more IT components because of data exchange and a lot of stuff. Also of 5G models in the machine sides, we take out the data on the other side. And the thing is, if they ask for help on the shop floor, because it's very cybersecurity issues, the IT said, it's not my responsibility. I have no topics at your side, in your shop floor side. And that's very interesting. So in the first phase, we see the thing, so not my job. Okay.
what happened then if the IT department said it's not my job? So it jumped to the OT, and the OT helps themselves. They buy something, components inside, and now they are independent from the IT world. So they are very happy at the first moment. And then a second thing has happened. The IT said, oh, there's IT in production, so some IT components in the production line. You are not allowed in that. So you have to involve us as IT department. That's normal. But when this has happened, so we come to the phase 3, because if there are talk together, because what's the support from the IT department is needed because of the IT security experts for this example. So they come to the phase 3 because they have to work together, because the knowledge is sharing between the IT departments, and they can support very much more than in the past. And that what happened when IT and OT come together in the IT-OT convergence. And we see that not in our company, but maybe in much more companies. The same discussion is there. And the magic will be found out. And that is what we have in the collaboration to find out how can we exchange this experience to come to phase 3, let's to solve together, because the problems are very similar. Let me talk about a little bit another aspect of the data governance topics. So the manufacturing data space is not so easy, because if you have the OT world and the IT world, you can put the machine on the OT world in this model, I would say, and we have the data space on the IT world, and between we have some business application like MES or ERP systems. And the thing is, if you talk about the sharing capabilities or the value creation capabilities, as we described in our paper, then we talk about these things, and maybe in this, but if we want to be sharing capabilities, we have to solve super complex situation. And that is not easy. And if you think about if we have in future applications like an MES or ERP system generated by AI, very interesting thing. So we talk a little bit about that in our collaboration group. Then you get an idea what we talk about in the super complex situation. And the super complex situation, like this red area here, get also here on the machine side. So magic happens here in the IT-OT convergence. If you think about that, what we can achieve with the data space, with AI on the data space, and to work with data. So one simple example in that. So if we talk about the digital product passport for the batteries, so why do we talk about not the passport from ourselves? So if I travel to another country, so I want to change a little bit the point of view. We have to think about how can we reduce the time wasting about to give input data to systems they need for. So if I travel to the country, I have to put on my surname, my first name, my birthday, a lot of data inside the system, and it takes my lifetime. 10 minutes here, 15 minutes there, 1 hour because I have to repeat my input because there was a mistake or administration failure or something else. Time consumption, time wasting. So we can think about time wasting by data usage in the processes. And then we make money with that. So the first company who solved me my immigration card as a service for my digital passport, so I have a passport, I give them, and I have no more immigration cards to fill out. Maybe I will pay for that service. And that is what Mr. Sugi talk about, digital services, and make money in business with them. So at the end, who's going, what we see, we talk not more about data, we talk about more information, because information based on data, and at the end we talk about knowledge. And we could find out when we talk in this quadrant or in this cluster, interesting data and relevant data. So
we find out knowledge is interesting and relevant. And we can't stop this anymore because we come from the process-driven industry and we see the AI-driven companies, but tomorrow we will decision-driven companies and with this business intelligence. And we couldn't stop that anymore, and we have to think out how can we measure that, how can we find it out in which stage we are, and also with the organization and human readiness. And Oda-san will explain that a little bit, so I will hand over. Thank you. Thank you. ありがとうございます。サビラさん。そう、私のここからはですね、じゃあ今話題になったそのレディネスについてどうやって測るのかと、いろんなレベルの会社さんがいらっしゃると思うので、そこに対してどうメジャーしていくかというところで、なぜメジャーしたいかっていうと、その測定ができないともちろん改善ができない。そういう意味でそのメジャーをしたいよというふうに言っています。で、またその中でそれに加えて単に改善だけじゃなくて、ひょっとしてそのいろんな進化をしていかなきゃいけないんじゃないかと。要するに会社の中のシステム、その普通の生産システムの形自体も変わっていかなきゃいけないんじゃないかと思っています。ということで、その辺のお話をさせていただければと思います。で、今、例えばメジャーするっていう意味でいろんな、評価指標があります。これはスマートマニュファクチャリングの評価指標をいくつか持ってきてます。右上が、セスミの、もの、それから左上が、WF の持っているもの。右下がですね、これ SMKL、日本の三菱電機さんとかが、掲げているやつです。いろんなものがありまして、横軸はストラテジックな方向、もしくはオペレーショナルな方向。縦軸はショップフロアベースなのか、エンタープライズワイドなのか、そういうふうに分解をしていって見ることもできます。これは我々の分析なので、正しいかどうかは別として、こういったいろんなものがあります。でも、これだけではなくて、やっぱりいろんなデータのシェアリングを考えた上では、追加が必要になるんじゃないかなと思っております。で、例えば、データシェアリングしていこうとすると、例えばそのデータの共有は本当にできるんですか、今、インゴさんも話あったようにデータの共有できるんですかとか、じゃあそのデータのトラストとかガバナンスってどれぐらい皆さんできてるんでしょうねというところ。で、また、そのデータシステム、そのデータスペースの話をした場合に、一社だけではもちろんダメなので、そこにデータシステムを使って、いろんな人、ステークホルダーを巻き込んで、エコシステムを広げられるような仕組み、これがどれぐらいできてるんでしょうかというところ。でもちろんデータは、単にデータだけではなくて、それが価値を持つような形にしていかなきゃいけない。そこをどうしていくんでしょう。で、最後はもちろんそれらを支える組織がどうなんだ、人的リソースがどうなんだといった形で見ていかなきゃいけない。こういったものをレディネスとしては、評価をしていく必要があろうと思っています。で、これはある意味ちょっとスタティックな形で見てるんですけども、これ少し違う視点で見て、データフローの目で見てみました。で、これ右上の絵は、あまりこの本質ではないんですが、これは布地を洋服に変えるというところで、どんな人がどんなふうに絡むんでしょうね、というところを、持ってきた絵です。で、マニュファクチャラーいます。それが、原材料を持ってきてマニュファクチャリングして、実際に物を作ると。もちろんそのマニュファクチャラー自体はステークホルダーになるんですけれども、それだけではなくて、ここにそのデータの共有をするっていうデジタルプロダクトパスポートというものが出てくるとすると、それを見るためのそのレギュレーター、規制当局とか、その規制を認めるための認証のする人とか、で、それを中身を見て、じゃあこれはカーボンフットプリント少ないから買おうかって思う、コンシューマーの方とか、それから、じゃあそいつを使ってもう一回リサイクルしてもう一回布地に戻そうという、そういったリサイクルの人とか、いろんな人が絡んでいきます。これらの人が、それぞれみんな自分の欲しいデータを欲しいように使わなければならない。もちろんそれ以外のデータを使わせてはいけないので、トラストとかそういうのも必要になってきますというところです。で、そういうことで、リクワイメントざっくり出してますけども、上の2つというのはどちらかというと、その規制側ですね。規制側にちゃんと沿ってるか、またそのプロダクトが本物か、そういったものを見てる。それは規制側から見てるところなんですが、我々その工場を運営する方としては、でもそれが非効率になるという意味だよね。その効率性を保つためにはどうしたらいいか、効率を上げるためにはどうしたらいいかという部分が必要になりますし、またそのサプライ側からそのコンシューマー、もしくはその上流段階、ティア1、ティア2に行っていくところで、データがちゃんと共有できて、トランスペアンシーになっていて、で、必要なところにちゃんとデータが行っているかというものが必要だよねという話をしております。で、じゃあこれをもうちょっと考えていって、アーキテクチャの違いまでいくのかなと思って見ています。
でこれそのデータのフローが、書かれていて、それがまあどんな形になるかというのをちょっと簡単に模式的に示したものです。で、これまあ右と左があって、まあ、左は、今あるかなというところ、右はこれからこうなるといいなというものです。で、これ工事の現場ですね。工事、まあ、ロボットが動いてます。それをマネージメントしている、管理システムがあります。で、その管理システムと外のデータをつなぐ人がいます。で、外から来るのはいろんな会社さんからデータが来たり、いろんな会社さんにデータを渡したりしていると。これ、色が違うのはデータの形とか、データの中身が違うっていう意味を示しています。例えばこれで言うと、注文元であったり、それから市場情報とかを持ってきて、それを生産計画にして、実際に生産をして、その生産したものを、例えばカーボンフットプリントがいくらとか、どういった材料でできてますみたいな話をデータにして渡さなきゃいけない。そういうものがあると思っていただければと思います。で、もちろんその工場としては物を作って原材料を買って物を出すっていうのは非常に大事なんですが、こういった情報の流通も大事よねという話は今日はもう一日ずっと話をしてきたところです。で、こういったものを考えていくうちに、例えばまあ今までというかまあ古い形でいくと、いろんな情報があります。必要な情報はそのいろんな情報からそれぞれ各社さん、形もフォーマットも下手すると Excel で来るかもしれない、ファックスで来るかもしれない。で、渡す方もその各社さんによって違うものがいると。ひょっとすると同じ情報を違うフォーマットで違う会社さんに渡さなきゃいけない。で、それを人間が一生懸命工場の中のそれも構造化されて、まあ、構造化というかそのハイアラキアルなカチッと固まったシステムのどこにどのデータを入れて、どこにどのデータを引っ張ってきて戻すんだっけって一生懸命考えて作ってます。というのが、例えば今の状態だとします。で、これを今後はどうしなきゃいけないかと。もしくはそのデータスペースを使って効率を良くしていこうとするとどうなるかというと、外から来るデータ、まあ、いろんなデータスペースがあるでしょうと。生産系のデータスペース、市場系のデータスペースもあるかもしれないし、その材料系のいろんなデータスペースあるでしょう。そのデータスペースから来るデータは全部同じフォーマット。これはまあ赤色で全部同じフォーマットで来るし、外に出す場合も同じフォーマットで、同じセマンティックスで出せばいい。で、それらが自動的にマッピングされる。しかも、その工場のシステムというのはサービスごとに分割されている。マイクロサービスで実現されていると。もちろんこれ、いろんな機能がありますと。現場のところから MES があって ERP があってっていうのはもちろんあるんですけども、それらの機能がバラバラになってつながっていて、で、ピンポイントでこのデータはここに入れよう、ここにデータはここに入れようと。そういうことで、いろんな生産計画やら何やら、その辺が全部きれいに見えてくる。そんなことができるといいなと。思っています。で、これがその多分両極端なのかなと思っています。要するに、現在というのは、データソースもワントゥーワンだし、形も全部、違ってます。で、マッピングはマニュアル。で、システムはハイアラキーになっている。でこれが、将来的には、目指すところというのは、いろんな、データスペースからデータを持ってきてみんなフォーマットセマンティックスは全部揃っていてマッピングも自動化されていて中身も、ネットワークになっているとこんな風になっていくだろうと。なので我々がそのレディネスを考えようとした場合にこの両極端というかこういうところとこういうところの間に多分今、我々のシステムどっかにいるんだと思うんですね。だからこういうアスペクトでそのデータスペースの、に対してのユーザーのレディネスというのを考えていく。もしくはそのユーザーのレディネスに合わせてデータスペース側がどうなるかを考える。こんなことが必要なんじゃないかなと思っています。というところです。これはまだここから先の議論が全然進んでいるわけではなくて、こういったものを考えてますよというレベルの議論をしているというところになります。では最後、イゴさんにお願いします。Yeah, thank you. So, at the end, we could invite you to come to the collaboration group to find out, because it's not about a technical thing, so it's about the awareness of the employees, of the leaders inside the companies and over the company borders also, to find out how to change the system enterprise architecture in the way like Oda-san described, because we need much more flexibility in the microservices world, I would say, combined with the trends we see with the IT-OT convergence and much more. And let me say a big thank to Nakashima-san also, because he lead and drive and organized our team. And we have... And we have very, very good discussions with great efforts and inspiration. So
that's fantastic. And what I can say from the German side, we learn a lot from the Japanese side. We talk about Society 5.0 and a lot of other aspects we try to describe there. And it's a really important thing to measure it, because if you measure, you see and you can control, or you can have an impact on your company side, and that's very interesting. But all the KPIs cost money, and we have to find out to find the right KPIs who are to control, and to find out how are the companies ready for join and to be a champion in the ecosystems, and then at the end, and we heard before, to make money with them. So thank you very much to talk. It's a pleasure here to be on stage, and we invite you to come in the collaboration to talk and to learn and to find out and to describe. Thank you very much. はい、小田様、サビラ様、どうもありがとうございました。以上をもちましてセッション3を終了とさせていただきます。ご講演いただいた皆様、どうもありがとうございました。またオンラインのマデヤ様、どうもありがとうございました。皆様、もう一度ご登壇の皆様に拍手をお願いいたします。本日の講演は以上となります。これにてロボット革命産業 IoT 国際シンポジウム2025を終了とさせていただきます。改めましてスポンサーの皆様ご支援いただきありがとうございました。会場及びオンラインにてご聴講の皆様、本日はご参加いただきありがとうございました。また来年お会いいたしましょう。さようなら。